réplica te la regalaron en el plato. Porque le regalas réplica, estos no mato. Si saben que yo le gané hace rato y ni siquiera te va a ganar por fallar en el contrato. Yo te planto con sustrato, me purifico, luego me hidrato. Porque se nota que sos un novato. Tu flow está vacío, uno mejor yo saco. Que líquido es demasiado, tómala esa chi, más que vos mentir en el momento. Porque para mí que no vas a poder rapear cuando no te quedas en el intento. Dice que va a superarme y que va a ser el mejor de todos los tiempos. Claro que sí, es el primer raperito que me supera en triple tempo. Si yo lo supero en triple tempo porque sabes que hago rimas más rápidas al momento. Yo siempre voy en aumento, incluso me retroalimento. Yo no tengo el metro cuando lo penetro en el momento. Se queda en el intento, yo sí voy en crecimiento. Tú no eres bueno, no estás en mi templo. Yo en mi templo tengo centro, te saco si te quedas en el intento. Ya déjalo, ya está muerto. ¿Qué dijo tema? Llama mala toda la rima de su cultura. Solo tira la basura, su rima nunca son pura. Flow real, esto es estructura. ¿Sabes por qué al menor le grita toda la cultura? Tiene triple tempo y la mitad de la estatura. Sí, obvio que yo tengo la mitad de la altura, pero tengo más literatura. Tú estás en la litera, mi literación es mucho más dura porque yo la saco de una manera que es más pura. Y tú te apuras porque como dijo MKSL es basura. No aportas a la cultura, tu rima no es segura y se censura. ¿Cómo que se censura? Vas a comer la verdura. Flow real, vos querés ver la rima madura, pero no creo que pueda, pero no creo que suba. Flow real, esto es cultura. Este es un rapero, pero nunca me dura. Yo me dicen el albañil porque vine para el menor a romper las estructuras. Las estructuras no se rompen porque son irresistibles y son mejores que tu golpe torpe. Entiende que no le das el corte, yo te gano por deporte, hago que te deporten de Chile porque nunca le diste el corte. Yo sí que estoy en el top del, yo te gano y lo voy a celebrar con cóctel. Tranquilo, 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 tranquilo. Flow del motherfucker como trueno suena siempre en el vinilo. Este rapero dice que es el mejor en las estructuras. Yo solamente veo al rico en miniatura. No, yo no soy una miniatura, tengo estructura que son más grandes. Yo, de verdad te pongo censura y se asegura que es un cobarde que dicen que yo estoy tranquilo. Si yo estoy tranquilo, te pido a ti que te calmes. Porque mientras yo estoy rabiendo tranquilo, te veo a ti desesperado por ganarme. Desesperado por ganarme, vos estás desesperado por mi carne. Vos estás desesperado porque no vas a poder superarme, puta, vos no sos mi padre, Por favor, yo lo miro y me cago de la risa. Vos sos el menor con la mayor de las palizas. Muchas gracias, mi negro.